Ndikulandireni mu tsiku la lero pamene tikufuna tioneko nyimbo namba 298 ndilibe zanga zonse mzanu. Nyimbo iyi anasankha ndi Sister Mankhwala. Nyimbo iyi tikayionetsetsa key wathu akuti do is C. Lakini nafu manotsi athu ayambiraso pa do, so tikapita ku pitch pipe wathu uja tikakangodina namba C ndipo pomwe uposo pamene tikuyambira. Nyimbo iyi ndi 3 beats. Si kufunika kuti ithamange kwambiri for ndi 3 beats. Koposaposa nyimbo iyi ikuyambira ma beats apanja. So ngati muli kolista ndi ndodo yanu mukuyambira mmwamba kenako yudzaenda kawiri pansi ndikuyipititsanso mmwamba. That is the 3 beats imayambira mmwamba ifo manotsi wakuyambira kunja. So tione kuti kodi key wathu akumveka bwanji. Okay. Do do bepani chifuwa do mi sol la so mi re do mi so do so la so la so do mi so do ti so ra ti do so do re do so la re mi re ra ti do so ti la fa la so do ti do. Ndi nalinayo tuntawiyo wawa yachi soni ndi nao saye suzonseza ngandilibe charoi nendilibe charoi nendilibe charomo nyadandina tizonseza